Sorotan publik terhadap kondisi Jumbatan Cemara di kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, mendapat perhatian matan DPRD Banjarmasin. Menyikapi isu nang viral di warga, Komisi 3 langsung menggelar rapat dengar pendapat bersama Dinas PUPR Banjarmasin jelang tengah hari Senin 16 Maret 2026. Rapat ini membahas keluhan warga terkait Jumbatan Cemara Sungai Andai nang dinilai belum berfungsi optimal meskipun proyeknya sudah tuntung. 2023, dokumen lingkungannya tahun 2023, dan perizinan SDA-nya keluar di tahun 2024, itu pada bulan April. Nah, pengadaan fasum tadi sudah kami sampaikan, tapi perlu komplit di awal Januari di 2025. Selanjutnya, berdasarkan kajian kami juga sudah melakukan dengan kondisi tersebut, kami sudah melakukan kajian teknis untuk kajian geoteknis terkait dengan evaluasi oprit jembatan Cemara Ujung Sungai Andai. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin M. Ridho Akbar wayah ditakuni usai rapat memadahkan, matan hasil pembahasan, pekerjaan Jumbatan Cemara Sungai Andai balum tuntung 100 persen, dikarenakan masih terdapat pekerjaan lanjutan nang membutuhkan tambahan anggaran sekitar 6,4 miliar rupiah. Tambahan anggaran ini direncanakan diajukan melalui anggaran perubahan. Namun pengajuan tersebut, ujar M. Ridho Akbar, belum dapat dipastikan sebelum adanya justifikasi teknis wan rekomendasi matan inspektorat sebagai dasar gasan menentukan langkah selanjutnya. Untuk memperjelas permasalahan ini, DPRD telah menjadwalkan rapat lanjutan pada 25 Maret 2026 mendatang. Dalam rapat lanjutan, Dinas PUPR diminta memaparkan perubahan desain jumbatan, termasuk penggunaan metode paste slab beton. Komisi 3 melakukan RDP dengan Dinas Pekerjaan Umum Kota Banjarmasin, menanggapi dengan ramainya isu viral yang mana masyarakat mengeluhkan jembatan Cemara Sungai Andai yang sudah selesai katanya tidak berfungsi. Jadi kita di sini meluruskan bahwa pekerjaan tersebut memang belum selesai 100 persen, yang mana pekerjaan tersebut memerlukan anggaran sekitar 6,4 miliar untuk penyelesaian oprit jembatan dengan metode pile slab, yang mana anggaran tersebut nantinya insya Allah kita anggarkan di anggaran perubahan, dan kita masih menunggu justifikasi teknis ataupun rekomendasi dari inspektorat. Nah, tadi mungkin langsung di inti tadi itu, misalnya itu kan harus ada justifikasi, justifikasi itu jadi penentu utamanya. Nah, kalau misalnya ada sesuatu di justifikasi itu, apa yang akan Beranikah komisi anu dianggarkan kembali gitu? Jadi nanti kita sudah menjadwalkan ulang, insya Allah di tanggal 25 kita akan meminta Dinas Pekerjaan Umum untuk pemaparan justifikasi teknis mengenai perubahan desain awal menjadi desain pile slab beton. Nantinya itu akan kita rumuskan sama-sama dengan Komisi 3, apakah rekomendasi yang kami keluarkan mengenai penambahan anggaran tersebut. Jadi penentuannya di justifikasi saja. Justifikasi teknis. Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadiah menyatakan, perubahan desain ini sedang disusun justifikasi teknisnya oleh perencana awal wan ditargetkan tuntung dalam waktu 15 hari. Dijelaskan Suri Sudarmadiah, perubahan desain dilakukan pada bagian jumbatan pendekat di sisi Sungai Andai. Proses tersebut wahini lagi dalam tahap audit oleh Inspektorat gasan memastikan kesesuaian prosedur. Berdasarkan kami sudah dilakukan audit ketatan oleh Inspektorat berdasarkan surat Kejati Banjarmasin untuk melakukan audit ketatan. Jadi salah satunya adalah kami membuat justifikasi teknis, ya, justifikasi teknis, karena di dalamnya adalah terkait dengan mungkin perubahan, ya, perubahan desain untuk jembatan pendekat, ya, jembatan pendekat sisi Sungai Andai. Nah, perubahan desain tersebut harus dilakukan berdasarkan justifikasi teknisnya. Nah, justifikasi teknis ini menjadi dasar untuk melakukan perubahan desain tersebut. Bu, tenaga ahli yang akan dipakai dari mana nanti? Jadi pada saat ini memang berdasarkan kajian geoteknik dari Prof. Rusdiansyah, itu dari Guru besar di ULM itu sudah ada melakukan kajian teknis, tapi untuk review desainnya berdasarkan LHP Inspektorat itu diminta kepada perencana awal. Perencana awal untuk melakukan review desain dan justifikasi teknis. Kalau secara teknisnya itu perlu waktu berapa minggu atau berapa bulan? Kalau ini, kalau kami minta memang 15 hari sudah selesai. Harus sudah selesai. Jadi tadi direncanakan sekitar tanggal 25 kami akan dipanggil kembali untuk RDP untuk mendiskusikan justifikasi tersebut agar jika ada usulan penambahan, apa namanya, penambahan untuk konstruksi yang review desain itu kita secara teknis maupun secara hukum itu bisa berlangsung baik. Bu, kalau ini sudah keluar seluruhnya tersedia gitu, Bu. Ini berarti proses penganggarannya, proses pekerjaannya itu sudah kada bersinggungan dengan apa-apa lagi, Bu? Iya, itu makanya tadi berdasarkan nanti dari rekomendasi tindak lanjut dari LHP Inspektorat, nanti akan keluar rekomendasi seperti apa. Tapi yang pasti pada saat ini kami dimintakan untuk membuat justifikasi teknisnya dan review desain. Oh ya, persoalannya kemarin ya, maksudnya waktu itu kan ada dijelaskan bahwa harus ada diteliti dulu. Iya. Waktu kemarin itu tuh hasilnya seperti apa kemarin? Iya, nah jadi memang review desain tadi mencakup sekalian terkait dengan desain teknisnya maupun juga kajian terkait hidrolika dan hidrologinya terkait di sungainya. Yang kemarin bermasalah itu ya, Bu? Nah, iya. Jadi itu yang dua dimintakan. Melalui rapat lanjutan yang dijadwalkan, diharapkan kejelasan terkait progres pembangunan Jembatan Cemara Sungai Andai dapat segera diperoleh, sekaligus menjawab kekhawatiran warga terhadap fungsi wan kualitas infrastruktur jembatan tersebut.